Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog sawv daws. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tseem qee lub sij hawm muaj nqis los mloog kuv tham dab neeg daj dua. Yog li txoj me dab neeg daj kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke mus ib nyuag pliag tom ntej no, kuj yog ib txoj me dab neeg daj qub qub yav ntuj puag thaum ub ntawd lawm, uas yog tej pog tej yawg ib txwm piav cia thiab ib txwm piav tseg, muab hev dag ntxias tej me nyuam yaus. Yog li no, tej pog tej yawg muab piav ib txheej rau ib txheej los, tom qab no peb pog peb yawg los muab piav qhia rau peb niam thiab peb txiv lawm, ces peb niam peb txiv los ho muab piav qhia rau peb. Es yog li no, tus tij laug no nws thiaj muab piav tuaj rau kuv, es kom kuv ho muab piav tso rau saum huab saum cua saum no rau peb sawv daws tau mloog ua ke, los mus sib hem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no mus ib nyuag pliag. Es yog li no kuv thiaj xav lawm hais tias cia kuv muab tus tij laug nyob rau sab teb chaws Xeev Khuam nws txoj me dab neeg dab coj los tham rau peb tau mloog mus ib nyuag pliag tom ntej no. Es yog li no peb ib txwm peb yeej paub lawm hais tias dab muaj tiag thiab muaj dag, los peb leej twg yeej tsis tau pom ntawm qhov muag li, tsuas yog hnov tej laus ib txwm tham ua ntu zus los xwb. Es yog lub sij hawm thaum nej mloog tag lawm thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo xwb os mog. Es yog li no thov caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws los peb mus mloog mus sib hev ua ke nyob rau saum huab saum cua no mus li rau lub caij nyoog tom ntej no. Es cia kuv muab sawv kev tham tas ib yam li tus tij laug nws muab tuaj ntawm no. Thov caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws los peb mus mloog ua ke xws li nram qab nram no. Tus txiv tsev no nws hais li no hais tias, nyob rau puag thaum ub ntawd, uas yog tseem muaj ib tug yawg hu ua yawg Suav Toog no. Yawg Suav Toog nws yog ib tug neeg txawj txawj qeej tas zog puag thaum hluas hluas, tuaj nto nkaus thaum nws laus yuav poj niam muaj poj muaj sev tag. Tsis tas li no los yawg Suav Toog yeej yog ib tug neeg paub peb Hmoob kab li kev cai zaj tshoob txiv xaiv, txawj qeej. Thaum no Suav Toog yog ib tug neeg nrov nrov tas zog. Tab sis ib qho ntxiv los nyob rau lub caij nyoog puag thaum ub thaum no, peb Hmoob dab tsov tseem loj hlob tas siab li. Yog hais tias koj muaj ib tug neeg twg uas yog lub zej lub zog cav cav kawg nkaus ces tej dab toj roob hauv pes, dab poj dab ntxoog, dab poj dab yawm, leej twg los yeej ntshaw. Ib tug neeg muaj suab muaj npe, neej los cav dab los qhuas. Yog li thaum no yawg Suav Toog lub koob lub npe ces yeej ncha moo lug rau qhov txhia qhov chaw. Tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob ib cag ob ncig pem toj nram hav, qhov twg los paub tag. Tsis hais cov neeg muaj ib siab ob qig nruas siv los leej twg puav leej hais tias, kav tsij mus tos kom tau yawg Suav Toog tuaj xwb. Yawg Suav Toog thiaj yog ib tug txawj qeej. Tsis tas li ntawd xwb los nws kuj yog ib tug tshuab qeej tau zoo tshaj plaws, thiab nws kuj tseem yog ib tug txawj txiv xaiv kawg nkaus li. Peb thov tau yawg Suav Toog tuaj txog lawm ces tsis tas yuav mus thov txiv xaiv qhov twg tom tej li lawm. Nws ua txiv qeej txog ntua hnub hais xaiv ces kom nws cia li los hais xaiv xwb. Yog li no yawg Suav Toog mas mus ib lub ntees twg mas nws ev txog li peb plaub ceg nyuj los tsev li, ua ntas kwv los xwb na. Yawg Suav Toog na yog ib tug neeg txawj kawg nkaus li. Yog li nyob los muaj ib zaug muaj ib tug niam pog laus laus tas zog lawm. Yog li no tus niam pog no nws mob mob tas zog ua ntej thaum tus niam pog no yuav tuag, nws thiaj hais rau nws tej me tub me nyuam hais tias, kuv mob mob tas zog lawm, kuv tsis paub hais tias ib hnub twg kuv mam yuav tuag thiab yuav qi muag tso nej tseg li. Nyob rau ntawm nej yawg uas yog Liaj Khab ntawd ces nws twb ua ntej lawm. Tam sim no kuv los mob mob tas zog lawm, es kuv hais rau nej cov me tub me nyuam hais tias ib hnub tom ntej twg yog hais tias kuv txoj sia tu li nrho lawm no ces nej nco ntsoov na, peb Hmoob tus tub txawj qeej uas yog yawg Suav Toog, uas yog ib tug txawj qeej kawg nkaus, lub koob lub npe ncha moo lug nrov rov qab zej hauv zos. Tsis hais neeg los paub, dab los hnov, neeg nyob ib cag ob ncig los yeej paub tag. Es nej nco ntsoov na, nej yuav tsum mus thov kom tau yawg Suav Toog tuaj ua txiv qeej rau kuv, thiab kuv nyiam yawg Suav Toog lub suab qeej thiab nws lub suab txiv xaiv dhau lawm. Es nej nco ntsoov na, yog hais tias ib hnub twg kuv txoj sia tu li nrho qhov muag qi li nti lawm, kuv lub cev moj zam no yuav lwj li tsu mus ua av lawm, ces nej nco ntsoov na, hais tias yawg Suav Toog xwb os mog. Yog tias nej mus thov luag neeg tom tej tuaj xwb ces kuv yuav tsis zoo siab rau nej li os. Yog li ua ntej thaum tus niam pog no nws yuav tuag ces nws yeej xov lus li no cia lawm. Nyob los tsis ntev tom qab li plaub tsib hnub ntawd xwb ces ub tus niam pog no cia li mob nthawv nthav, ces tus niam pog liaj khab no nws cia li tuag lawm lauj. Yog li no thaum no tej kwv tej tij tej neej tej tsa nyob deb npaum li twg los lawv yuav tsum tuaj raws kom tau Suav Toog mus ua txiv qeej lawm. Txawm hais tias yuav mus li ib hnub ob tog tsaus los yeej yuav mus raws kom tau li. Mas tuaj ntawm tus niam pog no tuaj mus rau tom yawg Suav Toog lawv lub zos mas yeej hais tias tsis deb thiab no na. Tuaj ko taw uas yog cov hlua nplawm tes si uas yog dhia ib kuag xyaw ces tuaj mus tib hnub ua lub hnub tshuav kiag li ib hlua nyuj rau puag tim npoo ntuj ces txog ntua lawm. Ho yog cov laus no ces yuav siv sij hawm tuaj mus li ib hnub ke tuaj mus txog ntua ces qaib twb nce chaw pw tag, lub ntuj ces twb tsaus dua, tej niam txiv kwv tij neej tsa ces lawv twb noj hmo tag lawm no na. Yog li thaum no tus niam pog no nws tuag nthi lawm ces lawv ua zaj twg los tsis tau. Thaum no lawv thiaj txib zoj ob tug txiv tsev uas tab tom khov kho hnub nyoog 30 ntau xyoo. Lawv thiaj txib zoj ob tug txiv tsev ntawd hais tias, Neb kav tsij ceev nrooj mus lawm rau puag tom peb Hmoob tub Txawg tus me Suav Toog na, es nej mus nco ntsoov hais tias mus thov kom tau nws tuaj, yog nws tsis tuaj ces nej tsis txhob los li. Txawm hais tias neb yuav pe hauv caug ua log tshis kiag los neb yuav tsum coj kom tau nws tuaj na, peb pog twb xov lus cia lawm. Yog tias nej coj tsis tau tuaj ces peb cov ua me tub me nyuam yuav ntsib teeb meem li. Thaum hais li no tag xwb ces ob tug txiv tsev no nkawd cia li nplawm tes si tuaj lawm, sawv ntxov tsees tom lub zej lub zos pos huab nti, saib qhov txhia qhov chaw ces huab si niab, tej me lwg ces nrog tsis tsis tsuag tsuag rau tej me kwj deg kwj ha. Tej me hav zoov los loj loj tag siab, tej me kev mus neej saib neej saib tsav los luaj nkaus txoj me kev neeg taug xwb. Yog li thaum no ob tug kwv tij no nkawd thiaj li nplawm tes si dhia ib kuag xyaw, nkawd tuaj mus ib hnub ke uas yog tuaj txog ntua rau puag tom yawg Suav Toog lawv lub zos. Lub sij hawm thaum no los lub hnub tshuav kiag li ib hlua nyuj rau puag tim npoo ntuj xwb ces lub hnub yeej poob qho kiag lawm. Thaum no ob tug txiv tsev no nkawd thiaj tuaj noog tsuag tsuag tau yawg Suav Toog lub tsev. Ob tug txiv tsev no nkawd thiaj li ncaj qha los rau ntawm yawg Suav Toog lub tsev thiab ua zoo los thov yawg Suav Toog, thiab ua zoo los hais yawg Suav Toog hais tias, Tam sim no wb yuav tuaj vam khom txog koj lub dag lub zog lawm. Tam sim no peb pog los yog peb niam noj tsis qab nyob tsis zoo lawm. Nws lub cev tau qaug li qeev, nws tus ntsuj tus plig tau ploj li ntshis, tau yaj mus ua huab ua cua lawm. Nws lub cev tau qaug li qho nyob rau saum neej no lawm. Es zaum no nws tau nruam sim lawm, wb tuaj zaum no ces wb yog xav tuaj vam txog koj lub dag lub zog mus ua txiv qeej ntag nawb. Tib lub sij hawm thaum no yawg Suav Toog thiaj tias, Ub, yog hais tias muaj li ko tiag, mus los tau kawg, tab sis mas ua li no rau puag tom nej lub zos ne ho deb. Ob tug txiv tsev no thiaj li hais rau yawg Suav Toog hais tias, Ub, no puag tom peb lub zos mas deb heev na. Yog hais tias cov hluas es mus kev ceev ceev thiab mus kev tau tau es nplawm tes si dhia ib kuag xyaw, ces mus no rau puag tom peb lub zos ces yuav kam mus li ib hnub ke, mus txog ces lub hnub tshuav kiag li ib hlua nyuj rau puag tim npoo ntuj, ces lub hnub poob qho lawm. Ho yog hais tias muaj cov laus xyaw thiab no ces maj mam mus ces ntshe yuav yog mus ib hnub ke mus txog ntua qaib twb nce chaw pw lawm mam li mus txog na, yeej hais tias deb heev li. Tib lub sij hawm thaum no yawg Suav Toog thiaj hais rau ob tug txiv tsev no hais tias, Ub, ob tug me nyuam, yog hais tias deb npaum li ko lawm no ces peb tsis tas tos tag kis li lawm, thiab ua li no nej niam los yog nej niam pog ntawd nws twb xiam tau tsawg hnub no lawm. Tib lub sij hawm thaum no ob tug txiv tsev no thiaj qhia ntxiv hais tias, Ub, peb pog ces twb xiam puag nag hmo thaum ib tag hmo dua ntawd lawm na. Thaum no lawv thiaj li sab laj tso wb ob tug kwv tij no tuaj caum koj xwb. Yog li no yog tias koj npaj tau no ces seb koj ua li cas, mus los pom los yog tias peb pw ib hmos tag kis kaj ntug peb mam li mus. Thaum no yawg Suav Toog los nws yog ib tug hlub hlub txog niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thiab nws pab pab neeg nruab zej nruab zog tag nrho. Yawg Suav Toog thiaj tias, Ub, ob tug me nyuam, peb tsis txhob tos kaj ntug tag kis li lawm. Koj nej niam pog uas yog nej niam no nws twb tuag tau ib hnub ib hmos no lawm, ces cia kuv nqa kiag kuv rab me qeej tso, npaj pob me nras, es peb taws tsau mus lauj. Yog hais tias peb yuav tos kaj ntug tag kis peb mam mus, mus txog ntshe nej pog yuav phem tshaj qub ntxiv tuaj lawm. Thaum no ob tug txiv tsev no tias, Tsis dua ntawm koj xwb, yog koj tias mus ces peb mus xwb tiag. Wb los yeej maj kawg nkaus li lawm. Thaum no ob tug txiv tsev no nkawd thiaj li mus npaj zoj zeeg, phua tsuag tsuag tau ob peb teg tsau uas yog loj heev li, yeej tias yog npaj taug kev ntshis tuaj mus li ib hnub ntawd ces yeej tsis lam tag li, thiab nkawd yeej ev tau ib me pob loj heev li. Tib lub sij hawm thaum no yawg Suav Toog thiab ob tug txiv tsev no lawv thiaj li maub nruab qaim hli, kav ib yav kev taws tsau ib yav kav maub nruab qaim hli tuaj mus lawm. Lawv tuaj mus ib hmos kaj ntug txoog pom kev huab si niab puag tom lawv lub zos, tej me qaib quaj tsis qees rau ub rau no lawv mam li maub tuaj txog. Thaum no lawv twb muab tus niam pog no kho zam tag coj xyab tib tug yawg ntxiag rau ntawd tag lawm. Thaum yawg Suav Toog tuaj txog ntua xwb ces tej niam txiv kwv tij neej tsa ces twb quaj zawm zaws. Hauv lub zej lub zos no ces leej twg los yeej quaj xa lub zej lub zos ces hav yeem lug. Peb Hmoob los nyob rau lub caij nyoog puag thaum ntawd los yeej nyob rau tej me kaum dej kaum hav puag saum tej laj roob puag pem tej ntsaws hav, qhov txhia qhov chaw, ib lub zos no muaj txog 20 tawm yim, 15 16 yim. Yog li thaum no yawg Suav Toog mus txog ntua xwb ces ub, leej twg los pom yawg Suav Toog tus twg los tus quaj, tus twg los tus hnyo. Thaum pom yawg Suav Toog mus txog ntua thiab ces tej me tub me nyuam haj yam quaj nrov thiab haj yam nyiav nrov tshaj qub tuaj lawm. Lub sij hawm thaum yawg Suav Toog mus txog ntua no ces yawg Suav Toog saib zoj ua li cas tus niam pog no na, ua li cas nws lub ntsej muag cia li luag ntxhi, lub ntsej muag dub dub ntawd cia li hloov kiag los ua lub ntsej muag tshiab khiv lawm na. Cia li tsis yog lub qub lawm, tus niam pog no nws cia li ua ntsej muag luag ntxhi tuaj lawm. Yog li thaum no yawg Suav Toog saib zoj ub, ua li cas yuav txawv ua luaj. Yawg Suav Toog thiaj li nthos nkaus nws rab qeej coj los tshuab tsuag tsuag zaj nqeej tu siav tag nrho. Thaum uas yawg Suav Toog mus txog no ces lub ntuj tab tom kaj txoog. Yawg Suav Toog tshuab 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 nws zaj qeej tu siav, kev tshuab kev saib tus niam pog no ua li cas nws lub ntsej muag mas yeej luag ntxhi rau yawg Suav Toog xwb. Nws lub siab yeej me ruj rwg thiab tab sis mas cov neeg tuag yawg Suav Toog ib txwm ntsib li no ces yawg Suav Toog ua txiv qeej laus tag, ces yawg Suav Toog yeej ntsib muaj ntxib txaus nkaus li lawm, ces nws yeej tsis nco ntshai pes tsawg. Yawg Suav Toog thiaj li rau siab ntso tshuab nws zaj qeej tu siav tshuab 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 ib hnub tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag mam li tag. Thaum no yawg Suav Toog mam li tshuab zaj qeej nce nees rau lawv muab lub mam muab tus niam pog no coj mus xyab yiag ntxiag rau pem plag ub sim neej no. Tus niam pog no ces tib tug ces pas rhi rau pem xwb. Thaum tuag kiag no lawm ces ua li cas lub ntsej muag ces pib ov zuj zus tuaj, nws tus kheej ces pib puv lawm na. Tab sis ua li cas lub ntsej muag tsis lwj li, twb lub tshiab khiv hos di ncauj ces liab ploog tuaj xwb ntag. Tab sis lub cev mas loj zus loj zus loj zus hnov mas pam zoo li tej ncau uas pav pem nees pem na, mas nrov nrij nrhawj nrij nrhawj nrij nrhawj xwb, tab sis mas ua li cas lub ntsej muag tib lub zoo li qub xwb yeej tsis phem li. Yog li no yawg Suav Toog tuaj txog lawv thiaj muab tus niam pog no ua dab ua qhua tsuag tsuag tau peb hnub peb hmo tom qab no ntxiv. Uas yog thaum tus niam pog no tuag tib si los mus ces twb tau plaub hnub tsib hmo lawm na. Ces tus niam pog no yeej hais tias ib nyuag phem zog lawm. Thaum no yawg Suav Toog ua txiv qeej tag, yawg Suav Toog thiaj li yuav npaj yuav rov qab los mus vaj mus tsev no. Ua ntej thaum yawg Suav Toog yuav los mus vaj mus tsev no los lawv kuj muab tau ib khub qaib rau yawg Suav Toog nqa los thiab, nrog rau tej tav nyuj tej nqaij nyuj ces ub ntau heev lawm lauj, es tau ib niag mus kawm ncho lug tsw nyoos ntxiag los mus. Thaum no yawg Suav Toog thiaj tias ub cov nqaij no ntau dhau lawm, yog tias yuav ev li no mus xwb ib hnub ke es mus txog tom vaj tom tsev ntshe yuav ua kam tag lawm. Ces cia kuv nqa tau li cas kuv yuav li ntawd xwb, peb yog Hmoob neej Hmoob tsav ib yam. Es kuv nqa tau li cas los yuav li ntawd, dhau ntawd ces kav tsij muab rau nej cov ua tub ua ki, nej nyob nej tau noj zov dab zov qhua li ob peb hnub tom ntej no ntxiv. Thaum no yawg Suav Toog thiaj li nqa tau ob peb tug tav nyuj thiab ib nyuag qho nqaij ntsaws rau nws lub hnab nrog rau nws rab qeej. Thaum yawg Suav Toog yuav los no ces cov niam txiv kwv tij neej tsa no lawv twb hais rau yawg Suav Toog hais tias ub yawg Suav, yog tias koj ib leeg yuav rov qab xwb ntshe yuav tsis tau luag pob, tej hav zoov hav tsuag los loj loj tas zog. Ces cia ua no peb muab peb ob tug tub hluas no ua koj khub tso xa koj rov qab mus tsev los pob. Thaum no yawg Suav Toog hais tias tsis ua cas, tej me nyuam ko mus los ua chaw leg xwb, tsam lawv laj laj xa lawv laj laj los, ncua kev los deb deb tas zog li thiab ces cia kuv mus kuv ib leeg xwb lauj. Thaum no los cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv no, cov kwv cov tij no lub siab tsis kheev li. Lawv thiaj txib zog tau ob tug hluas uas yeej nto hluas nraug li lawm, hnub nyoog 17 18 xyoo. Peb Hmoob cov tub hluas nyob rau lub caij nyoog thaum no 17 18 xyoo ces yeej paub tab heev li lawm, yeej cuag yog ib tug txiv tsev thiab yeej tsheej haj li lawm na. Cov uas tsis paub tab thiab cov tsis tsheej haj ces yog cov neeg tsis tsim txiaj lawm xwb. Yog li thaum no ob tug tub hluas no thiaj li ua kiag yawg Suav Toog luag los tsev lauj. Tab sis tib lub sij hawm thaum uas lawv los no ces ub lub hnub los twb yuav poob qho lawm. Tej niam txiv kwv tij neej tsa lawv twb cheem yawg Suav Toog npaum twg hais tias lub hnub twb yuav poob qho lawm los yawg Suav Toog cia li tawv qhawv cia li mus phua tsuag tsuag tau ob peb teg tsau loj tsawv. Lub caij nyoog no los tab tom xiab 15 16 lub hli nra nrab tas zog, yog maub nrob qais hli tej qho tej qho ces yeej hais tias pom kev lug xwb na. Yawg Suav Toog thiaj hais rau lawv tias tsis ua cas, phua tsuag tsuag ob peb teg tsau xwb ces maub mus xwb nyaj yuav tsis ua cas. Thiab ib qho ntxiv los twb muaj ob tug hluas no ua kuv luag lawm, Ces peb maub hmo no mus ib hmo xwb ces kaj ntug tag kis pom kev txoog xwb ces twb txog lawm. Yog li no ob tug tub hluas thiaj yuav tau rov qab los nyob rau tag kis rov qab los txog rau tom no, tsam nej yuav muaj laj muaj kav muaj xwm rau ob tug tub no ua thiab. Lawv cheem npaum twg los yawg Suav Toog tsis nyob li lawm lauj thaum no. Yawg Suav Toog nws cia li nplawm tes sis nqa kiag ob tug tav nyuj khuam kiag nws rab mis qeej rau ntawm ib sab. Ob tug tub hluas cia li ib leeg ib teg tsau liab ploog, ces lawv cia li nplawm tes sis los mus lawm lauj. Lub sij hawm thaum lawv los mus no los ua li cas lub ntuj los cia li tsis pab lawv li lawm thiab. Lub hli los huab cia li lauv tsaus nti tuaj, lub ntuj zoo li cia yuav los nag lawm. Xob ces nroo pes tsiav laim pes tsiav puag saum qaum ntuj, cua ces loj li loj nrov voog nrov voog xwb. Thaum no yawg Suav Toog thiaj hais rau ob tug tub hluas no hais tias, Ub, ob tug me nyuam, ua li cas lub ntuj no nyob nyob cia li hloov lawm ne yog? Ntshe lub ntuj yuav los nag loj pob, ntshe peb mus txog nrab ke ntshe peb yuav ntub nag, peb tej tsau yuav ntub tas lauj. Thaum no ob tug tub hluas thiaj tias, Yog lawm los mas, ua li no seb koj ua li cas, peb kuj rov qab los pom, chim no los tsis tau deb thiab. Peb rov qab mus rau tom zej tom zos mus so nyob rau ib hmos tag kis peb mam li tuaj mus dua los pob. Los thaum no yawg Suav Toog cia li hais tias, Tsis ua cas, peb maj mam mus, ib pliag no yog hais tias los nag lauj no ces peb mam li mus txiav tsuag tsuag peb daim nplooj tsawb los ua lub tsev pheeb suab rau peb nkaus xwb. Es yog hais tias los nag loj dhau lawm no ces peb mam li mus pw so rau tom ib tog kev, kaj ntug tag kis peb mam li mus thiab tu nag thaum twg peb mam li mus txuas ntxiv os. Tej lub sij hawm thaum no ces yawg Suav Toog thiab ob tug tub hluas no lawv cia li nplawm tes sis maj mam los mus lawm. Ntuj teb tag hmo no li no, cua nplawm ntxuj ntxiag, tes me tsau ces cua nplawm ib teg nrov voog rau pem ib teg nrov voog rau nrad, tej me quav hlawv ces poob ua ke niab los mus lawm. Lawv los mus tib pliag los tav rau neej caij ib tag hmo dua no. Thaum no ob tug tub hluas sab sab tas zog lawm, ob tug tub hluas tsis kam ua ntej lawm. Ces yawg Suav Toog thiaj li ua ntej no na. Thaum no yawg Suav Toog taw ib tes tsau siab tsawv txij nkaus hauv siab no ua ntej rau pem lawm. Ob tug tub hluas lawv qab rau nrad, tus lub nrab ces tsis taw tsau, ho tus ua ntej taw ib teg tsau uas yog yawg Suav Toog, ho ib yawg tub hluas lawv qab ces nws tsis taw tsau no na. Ua li cas lawv los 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 yawg Suav Toog hais tias lawv nyuam qhuav los mus txog rau ib ntu kev yiag tsawv, thaum no yawg Suav Toog ib nyuag laim tes tsau siab zog saum ntej ua li cas pom ib yam pav cas dub nciab loj li loj rau puag tom ncauj ke. Ua li cas muaj ib qho dawb tsawv nyob txij li ib yam duav ntawd rov nrad ne, thiab ua li cas nws ho pw tav kev li ntawd. Ib txwv ntu kev no yeej tsis muaj dab tsi pw tav kev li sav. Kuv twb mus mus los los ob peb zaug ob peb pw no lawm, ua li cas zaum no ho muaj ib yam cas tav kev li no ne? Ib nyuag qho deb tsawv li 10 tawm daj rau tod uas yog tes tsau ntsa mus pom xwb. Thaum no yawg Suav Toog thiaj li, Ab, ua li cas txawv tsawv ne? Lawv thiaj li los mus ze zus ze zus ze zus rau tom no, lub sij hawm thaum no yawg Suav Toog mam li tsa nws tes tsau siab tsawv mam li ua zoo ntsia. Ub, ua li cas tsis lawm lwm twg thaum no yog tib tug tuag ntag na, pw tib tug xyab yiag ntxiag rau hauv no. Yawg Suav Toog mam li muab kiag nws tes tsau coj los tsom kiag siab tsawv li ob dag ntawd saib, ub, ua li cas yog kiag niag niam pog uas liaj khab ntawd ntag. Tib tug ntsej muag ces xiav lus, tib tug plab ces tsam li tsam loj li loj, ub, pam thawj lawm tib tug nthuav daj lag pw tav kev ntawd. Tej lub sij hawm thaum no ob tug tub hluas taw ib leeg ib teg tsau lawv qab tuaj txog rau ntawm no. Tus ua ntej nyob rau hauv lub nrab hauv ces tsis taw tsau los pob, ces nws tuaj nrov thoob rau yawg Suav Toog nrab qaum. Thawm thawm rov qab yawg nram qab muab tes tsau tuaj tib ntsws niag lub nrab ntawm pob tw ua nws tes tsau quav hlawv yuav luag tuag, tes tsau yuav luag tuag rau hauv. Thaum no ob tug tub hluas no thiaj tias, Ua li cas na txiv hlob? Yawg Suav Toog ces tshee tes tsau ces twb yuav poob ntawm tes tiag tiag li lawm. Yawg Suav Toog thiaj li maj mam hais rau ob tug tub hluas ntawd hais tias, Ob tug me nyuam, neb sim los nrog kuv ntsia seb puas yog tias kuv laus kuv qhov muag txaij lawm, ua cas kuv ho pom li no ne? Thaum no ob tug tub hluas mam li ib nyuag xam tom ntej rau pem hauv ntej ntuj, sim neej no lawv niam pog ces twb los pw tib tug zoo cas yiag ntxiag tav lawv ncauj ke ntawd lawm no na. Tib tug ces xiav lus ho tsam rhib yuav loj li loj, sim neej no tsis paub tias xyov leej twg li lauj, tib tug pam thawj lawm. Ob tug tub hluas ces tshee, ob tug tub hluas ces khiav txiv hlob khiav. Tab sis thaum no yawg Suav Toog yeej yog ib tug neeg tawv heev li, vim tias yawg Suav Toog nws yeej ib txwv mag cov dab pw tav kev no ntau tus thiab nws yeej ib txwv mag hem li no ntau zaus lawm. Ces yawg Suav Toog nws yeej tsis tshua ntshai heev lawm na. Yawg Suav Toog thiaj hais zoj rau tus niam pog liaj khab no hais tias, Niam pog, ua li cas peb nyob nyias muaj nyias dab nyias qhuas, Peb nyob nyias nyob nyias los pob, neej muaj neej kab dab muaj dab ke, yog vim li cas koj ho yuav los thab neej li ko? Kuv twb xa koj mus cuag poj cuag yawm lawm ua li cas koj tsis mus? Ua cas koj tseem yuav los pw tas kuv kev li ko? Puas yog hais tias koj tseem tshuav kuv ntaj huab txhib tsis tau noj, tshuav kuv ntaj pleev quav qaib dub koj tsis tau saj, es koj xav los sim ntaj huab txhib pleev quav qaib dub kom koj ib tug neeg ko tua peb ntu puas yog? Los lub sij hawm thaum no tus niam pog no yeej tsis txav tsis co li. Ob tug tub hluas no tias, Txhob hais lawm os txiv hlob, peb kav tsij khiav os. No los yawg Suav Toog yeej sawv tib tug ntse ntsees ntawd yawg Suav Toog thiaj tias, yawg Suav Toog thiaj rov qab hais ntxiv rau ob tug tub hluas tias, Ob tug me tub, tsis txhob ntshai li os, tej qho li no kuv ua txiv hlob los txiv yawg no kuv ntsib ntau zaus lawm. Yog hais tias kuv hais ob peb los nws tsis txav ces peb luag kev pem ntej pem peb mus peb xwb los mas. Cov neeg zoo li no nws tsis tau paub tab thiab tsis tau paub cai xwb os, es thiaj los pw tas luag kev li no. Tej lub sij hawm thaum no uas yawg Suav Toog hais li no tag nrho xwb ces ub, tus niam pog no lub ntsej muag ces cia li phem kiag no na. Lwj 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 ho cia li saib ces xiav zus xiav zus xiav zus xiav zus ces ntshav ces npau dhi lawm lauj. Thaum no ob tug tub hluas ntshai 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 lawm ntag. Yawg Suav Toog saib zoj ub, ua li cas yuav txawv luaj li lawm, tsis zoo li txhua niaj txhua zaus, tsis zoo li txhua tus koj hais tag yuav khiav lawm. Thib no tib tug ntshav npau dhi lawm, ub, tsis yog yuav ua no es txhaum nws lawm los cas. Yawg Suav Toog thiaj hais rau ob tug tub hluas hais tias, Ob tug me tub, los peb ib nyuag lug pem ntej no peb mus, hais npaum li cas los nws tsis khiav lawm. Thaum no lawv lug zog pem ntej lawv thiaj li khiav pib pooj pib pooj pib pooj los mus lawm na. Lawv los mus tib pliag zoj xwb los tav rau niag caij nyoog 3 moos rau 4 moos no lawv twb xav tias zaum no ces yuav txog zej txog zos lawm, ces siab loj zog lawm lauj. Yawg Suav Toog thaum no ces nws yeej laus, nws yeej hais tias dhia tsis tshua tau lawm. Lawv los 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 mus ua cas yawg Suav Toog tes tsau los twb yuav tag tiag tiag li no na. Ob tug tub hluas los lawv qab yawg Suav Toog laus ces cia yawg Suav Toog ua ntej no. Yawg Suav Toog los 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 ua li cas yawg Suav Toog hnov dawm nrov kloog, yawg Suav Toog ko taw yawg Suav Toog nrov poob rau nrad, ua nws tej nqaij nyuj ces lo av tag nrho, yawg Suav Toog rab qeej ces dam kiag ob tug ntiv rau ntawd. Ua li yawg Suav Toog pw nrov poog tuav ib teg tsau thiab tuav rab qeej thiab ob ceg tav nyuj thiab ib qho nqaij es rau nraum nrab qaum thiab los pom ntog khwb rwg ntsis rau ntawm no ces ub, yawg Suav Toog thiaj sawv zoj los xam ua li cas tsaus ntuj nti tsis pom qhov twg li. Pom ob tug tub hluas ob teg tsau ntsa iab nram pob tw tuaj, nkawd tias, Ua li cas rau koj lawm na txiv hlob los yog txiv yawg? Thaum no yawg Suav Toog mam sawv tib tug nyas nyas ub, xyov dab tsi ua li cas, hnov tib dawg kuv ko taw ntawm ko xwb ces kuv cia li nrov poog rau nram no lawm. Es nej nyuag tawm tsau saib rau ntawm ko saib yog dab tsi os. Yawg Suav Toog ces nws twb hla kiag niag tuag dhau rau sab tod lawm na. Es nws twb tsis nco qab ntsia hauv ko taw ces niag tuag twb los pw tav kev hauv lawm na. Tos nco xwb ces nws twb daws nws twb nrov poob rau sab tod, nws muab niag tuag hla dhau plaws lawm. Ob niag tub hluas no nkawd los txog ntawm no nkawd mam li tawm kiag nkawd tes tsau saib, niam, sim neej no nws yog lub twg qhov twg? Yog kiag lawv niag niam pog dua ntag pw tib tug zaum no ces lwj sim neej li lauj, ntshav ncauj ntshav ntswg rhi sua ho khaub ncaws ces huj yub, hlab liab hlab ntsuab ces pawg lug rau ntawd. Thaum no ob tug tub hluas no nkawd tsis hais dab tsi li los nkawd ces cia li tuam plhawv ua nws dhau zom zaws rau niag niam pog no rau sab tom no, niam pog pw tib tug yiag ntxiag. Nkawd los tsa hlo yawg Suav Toog ces thaum no yawg Suav Toog los lub siab loj loj yav tas los ntawd ces ploj ntais lawm los pom. Cia li dhau kiag los ua rau lub siab me ces ub, yawg Suav Toog ces cia li tsis nco qab khaws tej tav nyuj ntawd li lawm. Vog lwj vog liav vog tsuag tsuag tau nkaus nws rab qeej khaws nkaus tau ob niag tav nyuj ces qhov nqaij poob ntawd yeej tsis khaws li lawm. Yawg Suav Toog ces xa ua nws nplaim tsaus nti, ob tug tub hluas ntawd ces nplaim tsaus nti los mus lawm. Lawv dhia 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 los mus txog rau puag tom zos no ces twb kaj ntug txoog. Thaum no tej niam txiv kwv tij neej tsa cov sawv ntxov ntxov ces lawv twb sawv zom zaws los lawm. Tib lub caij nyoog thaum no yawg Suav Toog poj niam thiab cov me tub me nyuam twb sawv zom zaws los npaj tshais noj, lawv twb yuav mus nram teb lawm na. Peb Hmoob nyob rau lub caij nyoog thaum no los yeej mus liaj mus teb ntxov ntxov tas zog li. Cov nquag nquag ces lawv twb sawv puag thaum 2 moos 3 moos ntawd ib co ces twb tawm tsau mus ev nplej nram teb lawm, ho ib co ces twb tawm tsau mus rau puag nram teb yuav npaj tias lub ntuj kaj ces mus nyob nram teb ua liaj ua teb lawm xwb. Thaum uas yawg Suav Toog thiab ob tug tub hluas no lawv dhia pib poob pib poob pib poob pib poob los txog, ces yawg Suav Toog ces tsis nco qab saib nws rab qeej li os, hais tias qeej twb dam tag ntiv ces twb dam tas lawm. Thaum lawv dhia los txog yawg Suav Toog poj niam mas hais tias ua li cas nej yuav dhia cuag ko los li. Yawg Suav Toog mam li piav qhia txhua tsav txhua yam rau nws poj niam tag tib lub sij hawm thaum no, thiab muab yawg Suav Toog ntaus cim kiag, muab ob tug tub hluas no ntaus cim tag nrho, thiaj li muab lawv coj nkag nplho rau hauv tsev lawm. Los nyob tib pliag zoj uas lub ntuj kaj lub hnub tawm siab siab ntawd lawm ces ob tug tub hluas no thiaj hais rau yawg Suav Toog hais tias, txiv hlob, wb xa koj los txog tsev lawm, ces chim no los lub ntuj kaj lawm ces wb ob tug tub hluas no wb yuav khiav khiav thiab yuav dhia li dhia mus rau puag tom zos lawm na. Es ua koj tsaug koj tseem tuaj leg leg lub luag hauj lwm tiav lawm. Es wb tsis muaj dab tsi, wb tsuas xa koj los txog tsev no xwb ces ntshai dhau lawm wb yuav rov qab lawm os. Thaum no yawg Suav Toog cheem npaum li cas los ob tug tub hluas no yeej tsis kam nyob li, ob tug tub hluas no cia li nplawm tes sis dhia pig poog pig poog rov qab los mus tsev lawm. Txij kiag hnub uas yawg Suav Toog los daws tus niam pog uas yog Liaj Khab pem kev pem los ces yawg Suav Toog cia li los mob lawm lauj. Los si ib hnub si zuj zus, daj ntseg zuj zus tuaj li lawm. Lawv ua neeb ua yaig saib npaum twg los lawv hais tias poob plig lawm. Thaum no lawv twb mus hu plig tas los los ua li cas yawg Suav Toog no nws lub siab yeej tsis kaj, ib hnub ces si zuj zus tuaj, ib hnub yuag lawm zuj zus. Thaum no yawg Suav Toog noj nqaij los qab tsis tsheej nqaij lawm, haus dej los qab tsis tsheej dej, noj mov los qab tsis tsheej mov, lub ncauj ces xim hlo, noj mov los tsis nqis rau hauv plab li lawm. Yawg Suav Toog mob mob tag siab tau li ib lub hlis tom qab kiag xwb ces yawg Suav Toog cia li pib fab lawm na, cia li pib hais lus dab plos lawm ntag. Ces ub, nyob ntuj teb tag hmo los yawg Suav Toog nws cia hais nws lus dab plos plis plos plis plos plis plos cuag muaj ib tug neeg nrog nws tham li ntag. Tham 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 txaus ces luag tej neeg suab nqhuab nphos tag nrho. Mas lub sij hawm thaum uas yawg Suav Toog tham pem no mas yawg Suav Toog mas tham meej meej thiab cum cum cuag li yog tus neeg tsis muaj mob li ntag na. Tham nrov nkoov zis tham meej meej tas zog. Tab sis thaum uas nws tham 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 tag nrho es nws so kiag nws ntaug npho nws lub suab ntawd lawm ces rov qab los pw nrom nplias ho pw qi muag nti zoo li tus neeg mob es tau li tsib rau lub xyoo es yeej hais tsis tau ib lo lus li lawm na. Lawv yeej ua zaj twg los ua tsis tau lawm, ua kawg txuj, tej txiv neeb txiv yaig tuaj tus twg los yeej ua kawg txuj ua tsis tau li lawm. Li thaum no yawg Suav Toog mob mob si si los tau li peb lub hlis tom qab ntxiv xwb ces yawg Suav Toog yuag yuag tas zog li lawm. Nyob los muaj ib hmo uas yawg Suav Toog yuav tuag no ces yawg Suav Toog mob heev heev tas zog. Yawg Suav Toog ces peem nrees, lub qhov muag ces ntsuj lug qawm ho peem nrees xwb ntag. Ua yawg Suav Toog txoj sia tu nrho rau puag thaum lub ntuj twb yuav kaj ntawd lawm. Thaum uas yawg Suav Toog txoj sia tu nrho ntawd ces lawv coj yawg Suav Toog coj los ua dab ua qhua tsuag tsuag tau li peb plaub hnub ntawd ces lawv coj yawg Suav Toog coj mus faus lawm. Thaum uas yawg Suav Toog tuag tag ces lawv kuj muab yawg Suav Toog rab qeej coj mus cob rau yawg Suav Toog rau puag tim ntxa tib si lawm. Tab sis thaum yawg Suav Toog tuag tag nrho ces ub, yawg Suav Toog ces tuag tsis ncaj, tuag tsis dawb tsis huv los. Tsis hais tias thaum yus ua neej nyob yus yog ib tug neeg muaj koob muaj npe, tej niam txiv kwv tij neej tsa huab hwm, es tuag mus lawm ces yuav tuag mus dawb mus huv no ho. Tuag mus lawm los ua ua dab tas zog tshuab qeej taug kev lauj. Thaum no yawg Suav Toog tuag kiag mus txwm rau ib tsug 13 hnub xwb ces lawv muab yawg Suav Toog lub kauj vab kauj leg coj los dov tag nrho xwb ces ub, yawg Suav Toog tsis los hauv vaj hauv tsev tab sis mas cov tub hluas leej twg mus tham hluas nkauj los lig xwb ces yeej los ntsib yawg Suav Toog pem kev, ntsib yawg Suav Toog tuav rawv ib rab me qeej nrog rawv ib tug niag poj niam no na. Lub sij hawm thaum no muaj ib tug yawg ua yawg Vam Tuam no, yawg twb muaj hnub nyoog lawm lauj, ntshe twb 50 ntau xyoo lawm. Lub sij hawm thaum no yawg Vam Tuam thiab nws tus xeeb ntxwv twb muaj hnub nyoog li 15 16 xyoo lawm. Nkawd kuj txawm los nram teb los, thaum no yawg Vam Tuam thiab nws tus xeeb ntxwv nkawd los nram teb los, ces ub, nkawd los tsis los ntxov thiab nkawd los los lig thiab lauj. Thaum uas nkawd los ze zuj zus rau pem yawg Suav Toog lub ntxa pem no ces tus me tub xeeb ntxwv ntawd nws twb hnov lub suab qeej nrov nrov pem laj roob pem no tuaj lawm na. Thaum no tus me tub xeeb ntxwv twb hais rau nws hais tias, Ub yawg, ua li cas twb yuav tsaus ntuj no lawm leej twg ho tseem tuaj nyob rau puag pem laj roob pem tshuab qeej lub li pem ne yog? Tib lub sij hawm thaum no tus yawg Vam Tuam no nws mloog mloog tas zog. Peb Hmoob thaum ntawd mas cov laus paub paub suab qeej kawg nkaus li na. Koj tshuab ib lwm ob lwm rau lawv mloog xwb ces lawv yeej paub hais tias yog leej twg lub suab qeej li lawm. Yog li tus yawg Vam Tuam no nws mloog mloog ua li cas lub suab qeej no yuav mus thooj yawg Suav Toog lub suab tas npaum li ne. Tus yawg Vam Tuam no nws twb ntshai hais tias, Ub, tsam ib pliag ua li luag tej luag zej luag zos hais ub, mus mus txog pem daws pem es cia li zaum ob niag zoo cas mas ntshe xyov yuav ua cas ub, zaum ob niag plhe muag lawm ob niag di ncauj di ntswg os, ntsis zuav ntawd cuag li puas ntxim ntswg ntawd mas ntshe xyov yuav ua li cas ntshai lauj. Yeej xav twj ywm li no rau hauv nruab siab los, tab sis mas muaj nws niag xeeb ntxwv nyob rau ntawd thiab ces nws tias, Tsis muaj dab tsi os me tub, nyaj Hmoob kho kho siab Hmoob tuaj tshuab qeej puag pem tej dhau kev los mus xwb. Nkawd ob tug me txiv tub los mus ze zuj zus xwb ua cas lub suab qeej cia li yau zus yau zus yau zus lawm no na. Ces nkawd los ze zus ze zus lub suab qeej yau zus yau zus lawm ces nkawd kuj tsis tshua nco ntshai lawm. Nkawd los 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 ntab plaws daws saum no uas ntsia ntsoov zos rau tid xwb ces ub ua li cas thaum no tus yawg Vam Tuam no mas nws tsis nco qab ntsia rau pem qaum kev lawm. Tab sis tus tub xeeb ntxwv ces nws yeej ib tug neeg nto hluas nraug lawm los poj. Tus tub xeeb ntxwv lub siab yeej me ruj rwg plaub hau ces yeej xob vog xob vog xob vog. Thaum no tus tub xeeb ntxwv mam li xam zoj ntsia kiag rau pem qaum kev ub ua li cas zoo ob niag zoo cas rau pem no na. Pom niag txiv neej uas tuav rawv rab niag qeej pheeb ais rau ntawm ib niag ntoo, ho pom niag poj niam uas sawv rawv tom ib sab pheeb rawv sab tod tuaj, nkawd pheeb ais ob niag zoo cas pem tuaj. Thaum no lub ntuj los yuav tsaus nyob lawm, pom zuj zus lawm xwb. Thaum no niag tub xeeb ntxwv no thiaj li npuaj zog nws yawg tias, Yawg, koj sim ntsia pem seb ua li cas chim no lub ntuj twb yuav tsaus no lawm, leej twg tseem tuaj pheeb ais ntawm niag ntoo ntawd ne yog? Ho yog ob niam txiv na. Thaum no niag yawg Vam Tuam no mus thiab mas xam zoj rau pem ub ua li cas sim neej no nws yog dab tsi qhov twg? Yog kiag niag yawg Suav Toog ntag, tib tug pheeb ais tseem nqa rawv rab niag qeej rau tom ib sab ntag. Ho mas ua zoo ntsia tom ib sab ntoo ntuj zaum tib tug zoo cas tod tib tug pheeb ais tib tug mas loj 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 pas rhiab os, ntuj daim hlub ncoo ces loj tsis loj nraum nrab qaum, tib tug ntsej muag ces ntxi zuav cuag pov ntxi ntswg ho ntshav ncauj ntshav ntswg ces si sua xwb lauj. Thaum no yawg Vam Tuam mam li ua zoo ntsia kiag rau tom ib sab yawg Suav Toog ces sim neej no lwj tiag tiag, tib tug ces kua ncauj kua ntswg ces nrog tawv to tuav rawv rab me qeej tod ces hauj yub, ob tug me tuag pheeb ais ntawm qaum ntoo ntawm qaum kev li ob peb dag ntawd xwb ces yawg Vam Tuam cia li hais tias, Me tub, khiav dab xwb. Ob tug me txiv tub ces tsis hais dab tsi li los xa nplaim tsaus nti pib poob pib poob pib poob pib poob los pob tim zos no. Thaum no yawg Vam Tuam lam hais tias 50 ntau xyoo xwb tab sis mas ub khiav ceev tas tas. Nws tus tub xeeb ntxwv ces twb raws tsis tau thiab twb tsis pom qab li lawm. Ces pib poob pib poob pib poob los txog tim zos no tus tub xeeb ntxwv mas kev qw kev dhia kev qw hais tias, Tos kuv thiab mas yawg, ua li cas koj tsis tos kuv li lawm? Tus tub twb dhia tsis tau npaum leej yawg lawm. Nkawd dhia los txog tim zos no lawv mam nug tias ua cas na, nkawd mam li qhia tias ub nkawd los pom li ntawd. Li no nkawd ob tug me txiv tub yawg no los txog nkawd kuj tseem los poob plig hnyav kawg nkaus li. Twb ua ua tom qab no mam li ua plig kho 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 ua neeb ua yaig kho nkawd ib me txiv tub no mam li zoo los mus lawm na. Li no los mus tsis ntev tom qab no lawv twb xav tias ntshe yuav ploj lawm vim hais tias twb tseg ntua tsis hnov yawg Suav Toog no lub suab qeej puag tim daws lawm. Lawv twb tso siab hais tias tej zaum yawg Suav Toog ua ib siab mus lawm no. Tab sis nyob los muaj ib zaug muaj ib tug yawg ua yawg Nkaj Tswb no, hnub no los yog ib hnub tab tom yuav tsaus ntuj, lub ntuj los los nag tsuj tsawv, lub niag caij nyoog 6 hli rau 7 hli ntawd. Tus yawg Nkaj Tswb no nws tsis muaj zaub npua lawm ces nws tseem hais rau nws tej poj niam me nyuam hais tias, Lub caij no los caij ntuj nag thiab ces nej tej poj niam nej nyob tso. Kuv laub no ces kuv yog txiv neej kuv mam li khiav khiab mus tom kwj ha tod, es mus txiav tsuag tsuag peb tug kav tsawb thiab tau coj los hau ua zaub npua thiab, thiab tau tsuav pub npua. Thaum no tus yawg Nkaj Tswb no nws thiaj li nthos nkaus lub niag kawm thiab nqa kiag rab niag txuas rau ntawm tes nws thiaj li mus txiav kav tsawb lawm. Lub sij hawm thaum uas nws mus txiav kav tsawb tod nws twb mus txiav txiav kav tsawb tag twb nog tau kav tsawb tas rau saum kaw lawm na. Nws txawm xav tias, Ab, ua li cas yuav sab tag mus no ib nyuag zaum so me me tso. Thaum uas nws nyuam qhuav zaum zoj so yuav npaj hais tias yuav so zoj los siav ces nws yuav ev nws lub kawm los tsev xwb no na. Ua li cas txawm sim hnov lub me suab qeej nrov ploj loog ploj loog puag nram ntsaws hav los lawm. Thaum no yawg mloog ua li cas yog ib lub me suab qeej tiag ne, mloog tsis tau li nrov yeem lug puag pem daws tuaj. Mloog pem daws ua li cas ho tsis yog pem daws thiab ne. Yog mloog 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 ua li cas zoo li nrov nram kwj ha tuaj. Mloog, ab, zoo li tsis yog nrad thiab. Ib nyuag txav ob peb ruam pem ntej mloog, los ua cas mloog tsis tseeb tej me kwj deg kwj ha nrov tsis tsis tsuag tsuag thiab. Thaum no yawg mam li los zaum zoj yawg mam ua zoo mloog ua li cas nrov kiag tsis deb ntawm yawg li 10 tawm daj rau nrad xwb. Thaum no yawg mam li ua zoo ntsia niam, ua li cas niam qhov twg zaum ob niag zoo cas rau nrad ntawd na. Zaum mas tsis tig tuaj rau pem yawg, tig nrab qaum rau tuaj rau yawg, tig rab niag qeej rau puag nram ntsaws hav nrad lawm na. Es zaum tshuab qeej luj hleb os, ib niag poj niam zaum rawv ntawm ib sab pheeb rawv sab niag xub pwg, ho hnav ob ce niag khaub ncaws tuag mas zaum ob niag mas pas thawj lus loj li loj ntxeev lees rau nrad, tsis deb li 10 tawm daj rau nram hav xwb. Yawg mam li ua zoo ntsia ces niam, yog kiag niag yawg Suav Toog ntag. Tus zaum ntawm ib sab ntawd nws tsis paub tias xyov yog leej twg li los tab sis yog ib tug poj niam lawm. Pheeb ais ob niag ces loj li loj sib nrawg zos rau ntawd. Yawg Suav Toog mas niam rau siab ntso tshuab nws lub me suab qeej mas mlawj mlawj loj hle no rau ntawd. Thaum no yawg saib zoo zoo ces ub, nyob tsis deb ntawm yawg li kaum tawm daj ntawd xwb ces ntshe yawg twb ntov tsawb twb yuav muab nkawd tais lawm, los xyov yog nyuam qhuav los zaum ntawd xwb lauj. Yawg saib zoj ces tsis khwv lawm los ces yawg maj mam ua miv lub cev. Yawg Nkaj Tswb no maj mam ua miv lub ev kiag nws lub me kawm zaub npua ces ev kiag nws kawm kav tsawb maj mam ua miv lub los pem ntej no, tab sis lub caij no caij ntuj nag nplua nplua thiab lauj. Yawg ob ruam pem ntej no yawg tsis nco qab saib, yawg txawm siv dawm hmab yawg npleem pib poob ua nws nrov nqag ntxhia. Thaum no yawg mloog zoj ua cas lub suab qeej cia li ntsiag kiag lawm, yawg mam li sawv tsees los muab kiag yawg kawm tsawb rov qab ntsaws tsuag tsuag rov qab ev kiag, yawg mam ua zoo saib na. Tej lub sij hawm thaum no xwb ces ua li cas ib niam txiv dab no nkawd twb sawv zog ob niag ntseg ntsees nrad tuaj lawm lauj. Thaum no yawg Nkaj Tswb mam li tig kiag ntsia nrad niam, ces no lub suab qeej tu tab sis ua cas nkawd sawv ob niag ntseg ntsos ob niag ntsej muag ces phwj lawm ntxeev lees nrad tuaj ntag. Sawv ntseg ntsees ntsia ntsoov yawg Nkaj Tswb os, yawg Nkaj Tswb ntsia kiag li kaum tawm daj tim tim xwb ces sim neej no ntuj, khaub ncaws liab khaub ncaws ntsuab ces pawg lug tib cev tuag, hloov ncoo ces dai dawb vog nraud hos. Yawg Suav Toog ces daim niag thi hauv ces txawm khi rawv tib daig, hloov ncoo ces loj li loj nqa rawv ib rab me qeej. Ho niag poj niam nyob rawv tom ib sab ces sawv tib tug ntuav daj lag tiab poj pus Hmoob ces sim neej no ntuj, tsis paub hais tias xyov zoo li cas li lawm, tsuas tsuas dub dub cuag li tiab tsuas yeeb lawm xwb lauj. Yawg tsis hais dab tsi li lawm lauj, yawg Nkaj Tswb ces cia li xa ua nws nplaim tsaus nti ces hauj yau dab tsi tsis yuav tag nrho, dhia xa kav tsawb ces poob ua nchuav nthav pig pig poog poog los rau pem tom zos no ub. Thaum uas yawg Nkaj Tswb dhia los txog ces ub, yawg Nkaj Tswb los piav qhia ib puas tsav yam rau tej me tub me nyuam tag xwb ces yawg Nkaj Tswb txawm li los mob lawm lauj. Yawg Nkaj Tswb los mob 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 tau ob peb hnub puag tom qab no, lawv mam li nrhiav txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb saib tag, lawv mam li ua neeb kho rau yawg Nkaj Tswb mam li tsheej neeg rov qab los. Tab sis nyob los muaj ib hmo yawg Nkaj Tswb pw pw los txog yam ib tag hmo dua ntawd, yawg Nkaj Tswb txawm ntaus ib tug kub hnyiab hais tias ua li cas txawm pom yawg Suav Toog los ntag, nrog rau ib tug poj niam nrog rau ib tug niam pog laus laus tag siab lawm. Ces los hais rau yawg Nkaj Tswb hais tias, Ub, thov txim os kwv, ua hnub ib ntawd wb tau ua rau koj ceeb koj ntshai lawm, tab sis mas qhov tiag tiag koj twb tau ua rau wb ceeb ua ntej lawm thiab es wb thiaj tau ua rau koj ceeb koj ntshai me ntsis lawm. Es wb los no ces wb los thov txim rau koj xwb os. Es lwm zaus yog tias koj rov qab pom wb no ces koj tsis txhob ceeb txhob ntshai wb lawm. Tsis tas li ntawd xwb los tam sim no wb tsis paub yuav mus qhov twg lawm, ces wb yuav los nyob rau ntawm no ib ntus tso, yog tias wb paub tias wb yuav mus qhov twg lauj thiab wb nrhiav tau chaw nyob lawm no ces wb yuav mus lawm. Tab sis wb los hais rau koj hais tias tam sim no wb los nyob rau sab nraud na, sab nyuag nraud uas koj los phom thiab koj tuaj txiav kav tsawb koj pom wb nraud na, es wb nyob rau sab hav nraud lawm os. Es hais rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hauv no hais tias wb los nyob rau nraud lawm, es yog hais tias nej leej twg nco wb lauj no ces tuaj saib wb rau nraud. Thiab los hais rau koj tias kom koj mus qhia rau kuv poj niam me nyuam hais tias tam sim no kuv twb mus tau ib tug tab tu zag lawm, es kuv yuav rov qab los tsis tau lawm nawb mog, es koj ua zoo mus hais rau lawv. Thiab yog hais tias hnub twg lawv nco txog kuv no ces kuv mam li los saib lawv lawm xwb no. Thaum uas los ua npau suav li no tag nrho rau yawg Nkaj Tswb xwb ces txawm pais lawm. Yawg Nkaj Tswb tsim dheev los yawg Nkaj Tswb mas nti qaub ncaug mas phab mas li, yawg Nkaj Tswb mas nws hais tias luag tsis yog yus kwv yus tij tso nws yuav los ntaus kub hnyiab rau luag tej, ua luag poob plig tag poob qaib poob npua poob os mus lawm pes tsawg tus no tseem rov qab los ntaus ib tug kub hnyiab li no rau kuv thiab kuv yuav tshuav koj nuj koj nqi qhov twg? Yawg Nkaj Tswb mas niam nti niam hnyo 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 hnyo. Tab sis lub caij nyoog dhau los mus tsis ntev ntawd xwb ces cov neeg mus liaj mus teb mus tsham zoov tsham tsuag, nyob ze rau zaj ntawd ces yeej hnov yawg Suav Toog lub suab qeej dua no na. Rov qab hnov nws me suab qeej mas nrov nkoov zim ub, mloog tsis tau ib lo tias xyov yog lo twg li lawm. Yog li thaum no nyob los muaj ib kwv tij, ib kwv tij no lawv twb cav cav hais tias lub hav nraud yog yawg Suav Toog lub hav os, es txhob mus na, nej mus tsam ib pliag ntsib tau kua haum nraud. Los ob kwv tij no tias tsis ntshai li, tej ko tsuas yog nej xwb. Wb ob kwv tij no wb ib txwm mus tsham zoov tsham tsuag nyob rau lub kwj ha nraud. Tej me hav tsawb nraud wb niaj hmo mus tua nas, maub ntuj teb tag hmo los twb tsis ua dab tsi, tsis muaj dab tsi ne. Nkawd ob tug me kwv tij no nkawd niam khav ntxhias xwb ntag, hais tias yawg Suav Toog tuag lawm nyias muaj nyias dab nyias qhua, yeej tsis muaj hnub uas yuav rov qab pom, yog tau pom ntshe yog txoj hmoo zoo kawg nkaus li. Ub, ob tug me kwv tij no niam khav ntxhias ntag. Ob tug me kwv tij no hnub no nkawd thiaj li sib sab laj hais tias ces ib pliag yuav tsaus ntuj no ces nkawd nqa hneev tso nkawd mus tua nas dhia tsawb rau puag nraum kwj ha nraud. Es nkawd mus tua nas dhia tsawb tag tsaus ntuj no ces nkawd mam li maub kav nruab qaim hli los no. Thaum no ob tug me kwv tij no nkawd thiaj li npaj zoj zeeg tau ib leeg ib rab hneev, Ces lub ntuj los yuav tsaus lawm thaum no ob tug me kwv tij thiaj li nplawm tes siv tuaj mus rau puag nraum lub kwj ha puag nraud lawm na, uas lub hav tsawb puag nraud. Thaum uas ob tug kwv tij no tuaj txog nkawd txawm faib ib leeg mus zaum ib qho, kuj tias zaum tsis deb li. Koj zaum no ces kuv yeej ntsia ntsoov koj rau pem, koj yeej ntsia ntsoov kuv rau nram no. Vim tias nyob rau lub caij nyoog thaum no mas nas noog los tseem coob coob kawg nkaus li ces zaum ua ke no xwb los yeej tau tua li lawm na. Ces nkawd tsuas mus zaum ob niag taub hau liab pliv os, ntsej muag liab ploog rau ntawm kwj ha ntawm no ua li cas nkawd zaum zaum tib pliag zoj ntxiv los cas tsis pom nas tuaj li. Twb tav rau lub caij uas nas tuaj kawg kiag li los ua cas tsis pom nas tuaj li ne? Ho tej nas tuaj los tuaj txog rau puag pem tej xwb ces tshe no nrov tag siab ces rov qab lawm. Thaum no nkawd ob tug kwv tij zaum zaum ntuj yuav tsaus lawm nkawd thiaj tias, Ab, ua li cas wb twb zaum zoo tas npaum li no lawm ua li cas nas tseem tuaj pom wb los yog ua cas ne? Nkawd ob tug kwv tij txawm los zaum sib sab laj rau ntawm ib lub pob zeb nyob rau thaum kwj ha no. Nkawd txawm zaum tham zaum tham ua li cas tos nco tib lub sij hawm thaum no xwb, tsw lwj ntxiag, tsw iab nkhoob tuaj ntag na. Ob tug kwv tij sib tw pom qhov ntswg tias ua li cas yuav tsw lwj tag npaum no li. Dhau plaws ntawm no xwb ces ua lub me suab qeej ces nrov nkoov zim pem ntsawv hav tuaj tiag los poj. Ob tug me kwv tij plhu puas tag nrho nkawd mam li xav zoj rau pem niam. Chim no nkawd mam li pom zoj ntuj yawg Suav Toog thiab yawg Suav Toog niag poj niam dab tuag ntawd nkawd twb los zaum ob niag zoo cas rau pem pob zeb pem. Es xyov twb los zaum pem ntev npaum li cas lawm los nkawd twb tsis nco qab pom lawm thiab lauj. Zaum rawv pem tshuav rawv rab me qeej tig nkoos tuaj nram nkawd ho niag poj niam ces ntsia ntsoov nkawd ntag. Thaum no ob tug me kwv tij no ces ua saib zoj tsis khwv ces ob tug me kwv tij no ces dab no xwb ces tsis hais dab tsi li los twb tsis nco qab ntsia zoo paub hais tias yog yawg Suav Toog no xwb ces xa nplaim tsaus nti dhia los dhau ib lub dawm puag tim no lawm los lub me suab qeej tseem nrov ploj loog puag tim ntsawv hav. Xa nws nplaim tsaus nti los rau puag tom zos no. Los txog ob tug me kwv tij no ib leeg los quaj ib pluag rau cov laus, lawv mam li hais tias yog ua cas no mam li qhia ib puas tsav yam rau. Suav txij kiag li thaum ntawd los xwb ces lub kwj ha hav tsawb sab nraud ces tsis muaj neeg kam mus tua nas li ub. Cov niam txiv kwv tij neej tsa los tsis muaj leej twg kam mus ntov tsawb rau nraud li lawm. Tom qab no lub kwj ha nraum no dhau los muaj ib lub kwj ha nas noog coob coob tag siab li. Twb los tau ib lub xyoo txwm nkaus tom qab no lawm na uas tsis muaj cov neeg mus rau nraud li lawm. Vim hais tias lub hav nyob rau sab nraud ces yeej tsis muaj leej twg mus txog li lawm. Mus thaum twg ces yeej mag hem, mus thaum twg ces yeej pom li. Ces li no twb los tau rau ib lub xyoo lawm, thiab txij kiag rau sab nraud ces lawv yeej tsis muaj teb yuav los hla rau lub hav ntawd li lawm na. Txoj me kev ces fab hnyo lawm xwb. Yog li thaum no muaj ib yawg txiv tsev nws lub npe hu ua Txawj Thoj no. Tus yawg Txawj Thoj no nws yog ib tug mus pha raws raws tsiaj tas zog, thiab nws yog ib tug tawv kawg nkaus li, mus tsham zoov tsham tsua ces nws mus ib leeg nkaus nkaus xwb yeej tsis coj leej twg li na. Nws mus ib leeg xwb los nws yeej tau tsiaj ev li os, tus mus pha no na. Li thaum no lawv cav cav hais tias lub hav sab nraud mas yawg Suav Toog nyob nyob mas sab nraud mas thiaj muaj tsiaj xwb, ho rau li lwm sab ces tsis muaj tsiaj loj lawm. Thaum no tus yawg Txawj Thoj no thiaj xav tias, ab, lawv ho cav mus ntawd tab sis yuav tsis tau pom li, thiab twb tau dhau los mus ib niaj ib xyoos no lawm, tej hav nraud los twb ciaj mus ua hav zoov hav tsuag tag li lawm, es nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab. Lub sij hawm los twb dhau los ntev li no lawm, ces cia ib pliag no tso kuv ho sim npaj kuv sim mus laij rau sab nraud seb. Ntev no tsis muaj neeg laij lawm tej zaum ub nas noog yuav coob heev lauj, mus ntshe xyov yuav ua cas laib tua heev li. Tus yawg Txawj Thoj no yawg yeej npaj siab ntsoov thiab lub siab ces yeej kub lug yeej xav ntsoov li no xwb na, yeej tsis nco qab xav txog yawg Suav Toog lub xuab qeej li os. Thaum no twb los tav kiag lub niag caij lub hnub qaij kiag uas 3 moos uas yog npaim moo ntawd lawm. Yawg Txawj Thoj no thiaj li nqa zoj nws ib rab hneev thiab nws coj nws tus tub hlob uas muaj hnub nyoog 17 18 xyoo ntawd ua nws luag. Nkawd ob me txiv tub thiaj li nplawm tes sim mus rau puag nraud lawm ne. Mas pais ntawd rau puag nraum lub kwj ha hav tsawb uas yog lub hav Suav Toog lub hav nraud mas yeej tias ib nyuag qho thiab ntxeev hlo dawm rau sab nraud lawm. Thaum no nkawd ob tug me txiv tub thiaj li nplawm tes sim mus. Thaum nkawd mus txog ces ub, nas ces muab tej pob tsawb ces ntshi lub tag lub tuaj ntshi tshiab tshiab qub qub laus laus li. Thaum no yawg Txawj Thoj yeej npuaj teg ntxhias thiab yawg Txawj Thoj yeej tias, me tub, tua nas dhia tsawb yog koj tuaj txog lub hav twg yog ntshi npaum li no ces nas coob heev li os. Kav tsij npaj zoj zeeg npaj xub hneev kom ntau na, thiab kav tsij npaj xub tshuaj ib pliag no yuav muaj tsiaj loj los ces thiaj tau tua na. Ib txwm lub hav no tsis muaj neeg tuaj li los mas yuav tsum muaj tsiaj loj coob heev li os. Nkawd nyuam qhuav mus zaum sib tham tib pliag zoj, nyuam qhuav mus zaum tus chaw kiag xwb ua li cas nas txheeb txawm sim pib dhia tsawb tuaj lawm na, plog, plog, plog tuaj lawm. Thaum no tus tub thiaj li saib zoj ua li cas nas txheeb txawm sim dhia tawm plaws puag tim hav zoov nqis lias rau cov nplooj tsawb lawm. Txawm sim dhia kib kog kib kog kib kog kib kog tuaj ze ze rau ntawm tus tub lawm. Thaum no tus tub thiaj nta zoj nws rab hneev tsom ncaj ncaj nthawv ntsia ntsees nas txheeb lub taub hau poob nthav rau hauv, tus tub mus khaws zoj los lawm ib tug nas txheeb lawm. Tus tub yeej zoo siab thiab nkawd ob me txiv tub yeej muaj siab heev li. Nyuam qhuav mus zaum tsis tau tus chaw tseem tham plis plos xwb nas txheeb twb tuaj lawm mas nkawd mas npuaj hauv siab ntxhias xwb ntag. Nkawd nyuam qhuav zaum zoj tib pliag ntxiv xwb tuaj li ob peb tug, nkawd tua tau ob peb hneev ntxiv xwb ua li cas cia li ntsiag to los tav kiag rau lub caij uas ntxim ntxim nas dhia tsawb plig plig plog plog ntawd los ua cas cia li ntsiag to lawm. Nkawd ob me txiv tub zaum zaum ob tug txias zias rau ntawm kwj ha ntawm no, twb los tav rau lub caij lub hnub yuav poob qho no lawm los ua li cas tsis pom ib tug nas tuaj li lawm. Leej txiv thiaj hais rau tus me tub hais tias, Ab tub, twb ntxim muaj nas tag npaum no puas tas koj thiab kuv wb nyuam qhuav tuaj ntxov ntxov ntawd xwb twb muaj nas tuaj lawm na. Ua li cas chim no muaj ntxim muaj tuaj mus no ho tsis muaj tuaj li lawm ne? Puas yog hais tias cov nas nyob rau sab hav no los yog cov nas tuaj dhia tsawb ntxov ntxov tuaj nqus zib tsawb no ntxov ntxov ne? Los yog wb tuaj muab nas phoom tag tuaj phov no nas tsis tuaj lawm ne yog? Nkawd ob me txiv tub nyuam qhuav sib tham plis plos plis plos ob peb nyuag lo xwb ua li cas thaum no tus tub tam sim pib hnov tsw lwj tsuj tsawv lawm ne, pib tsis ib nkhoob tsawv tsawv. Tus tub thiaj tias, Txiv, ua li cas zoo li tsw lwj tsawv ne? Thaum no tus leej txiv mam li maj mam pib nqus nws lub qhov ntswg ua li cas nws mam hnov pib tsw lwj. Thaum no nkawd ob me txiv tub thiaj tiag lawm yom, ua li cas tsw lwj tsawv ne? Tsis yog muaj dab tsi tuag nyob ze tej no. Tib lub sij hawm thaum no xwb ua li cas leej txiv tam sim pib hnov lub me suab qeej nrov yau yau tag siab, mloog tsis tau xyov nyob qhov twg li. Thaum no yawg Txawj Thoj mam li mloog zoo zoo, ua li cas zoo li nrov pem los kuj tsis yog, mloog zoo li nrov nrad los kuj tsis yog. Nkawd ob me txiv tub mam li tsa hau mloog nrov saum ntsis ntoo los kuj tsis yog. Ua li cas tib lub sij hawm thaum nkawd mloog mloog no cia li lub suab qeej cia li nrov loj nrov zus nrov zus loj zus loj zus loj zus loj zus lawm na. Nkawd ob me txiv tub mam li ua zoo mloog ntuj nrov kiag ntawm nkawd li kaum tawm daj rau pem hauv ntej kiag li, kaum tawm daj rau pem hauv dej pem xwb ntag. Thaum no nkawd mam li hnov tsw lwj ntxiag ho tsw iab nkhoob plaub hau ces xob loj li loj, lub suab qeej ces nrov lug lug, nrov hav ces yeem lug ho tsw lwj ntxiag tsw wb nkhoob ho cua ces nplawm nrov vwg tuaj lawm ntag. Ob tug me txiv tub mam li xam zoj rau pem ntej li kaum tawm daj rau pem hauv dej niam sim neej no zaum ob tug zoo cas rau pem ib lub xyoos ntau no lawm thiab ces haj yam lwj lawm thiab muaj ib kuag ces twb pom pob txha dawb dawb lawm. Zaum ob tug ces sim neej no dub nciab xwb, khaub ncaws ces twb tsis paub tias xyov yog khaub ncaws Hmoob los khaub ncaws dab tsi li lub ob pob thooj ces dub nciab, tsuas paub hais tias ob txoj hlab si liab liab ntsuab ntsuab nyob rau ntawd ho pom daim nraub qaum ces pom daim hnub ncoo ces loj li loj rau ntawd. Ho yawg Suav Toog ces qhov cwj tau ces yog tias pom txoj thi hauv khi rau thiab pom nqa rab qeej ces thiaj paub tias yog yawg Suav Toog xwb. Ob tug me txiv tub ces hauj yau tsis hais dab tsi li lawm lauj. Dab tsi los tsis yuav tag nrho, twb tsis nco qab khaws ob niag nas lawv tua tau ne. Nthos nkaus rab hneev ces sim neej no pib poob pib poob pib poob pib poob tawm plaws nram kev no xwb ces kev fab npaum li twg los xa ua nws kev tawg plho lwg ces zeeg tsis tsuag los mus lawm. Xa hav mos txhov thiab hav paj dawb hav laj kab dais ces tawg plho, dhia koj tsis tos kuv kuv tsis tos koj li, txawm yog txiv tub npaum twg los tsis nco qab sib tos tag nrho. Nkawd dhia los txog tom tsev no ib leeg quaj ib pluag rau tej poj niam me nyuam, ib leeg los quaj ib pluag rau tej kwv tej tij. Leej twg los hais tias yog ua li cas nkawd mam li qhia ces ub txij kiag thaum ntawd los ces lub hav ntawm no cia li tsis muaj neeg mus li lawm na. Tom qab no thiaj li sav lub npe los hu tias Hav Suav Toog lawm. Yog li no Suav Toog tuaj ua dab ces Suav Toog nyob nyob zov lub kwj ha no los tau ib ntus tom qab no. Nyob los muaj ib zaug ces niam Suav Toog hais tias ua cas niam Suav Toog pw pw los txog yam ib tag hmo dua no, ces ua li cas niam Suav Toog tseem npau suav pom hais tias nws tus txiv los ntag. Nws tus me txiv Suav Toog los tib tug zoo zoo nraug puag thaum li tseem yog tub hluas, nqa rawv ib rab me qeej zoo nraug ntxiag ho muaj rawv ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj nyob rawv ntawm ib sab. Cia los hais rau yawg Suav Toog poj niam hais tias, Ub, koj niam, sib ncaim ntev kawg nkaus li lawm. Ib lub xyoo no lawm, cov me tub me nyuam nej nyob li cas lawm? Nej puas noj qab nyob zoo? Kuv los zaum no ces kuv los hais rau koj hais tias tam sim no luag tsis pub wb nyob lawm, txog wb lub caij lub nyoog lawm, ces wb yuav mus lawm os. Es zaum no ces wb yuav tsis nyob rau nraud lawm. Thiab ib qho ntxiv los wb nco nco nej, wb yuav mus es wb los saib nej xwb, los saib ua zaus kawg. Koj nyob no ces koj hlub hlub wb tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv na. Kuv mus ua ntej lawm ces kuv yuav tsis tos koj lawm os, thiab tam sim no los kuv twb muaj ib tug zoo poj zoo sev lawm, ces kuv yuav nrog nws mus lawm. Es kuv los hais li no rau koj xwb os, koj nyob no ces hlub hlub tej me nyuam nawb mog. Hais li no tag nrho tsis pes tsawg los xwb ces niam Suav Toog txawm xa nrog tham mus twg los cia li tig ces pib mus zuj zus li lawm. Niam Suav Toog quaj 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 ncav tes ncuv tsim dheev hauv dab dab ntub los rau saum no. Niam Suav Toog lub kua muag ntxaum tag hauv ncoo, tej me tub me nyuam twb sawv los nyob vij vog. Lawv twb hais tias ua li cas rau koj lawm niam, ua li cas koj yuav quaj ua luaj? Suav Toog poj niam mam li muab txhua tsav txhua yam piav qhia tag rau niam Suav Toog tej me tub me nyuam tag. Tej me tub me nyuam ib leeg quaj ib pluag, lawv kuj nco nco txog lawv txiv kawg thaum ua neej nyob. Lub koob lub npe ncha moo lug, tuag mus ua dab lawm los lub koob lub moo yeej tseem ncha ntws thiab. Es txij kiag li thaum uas Suav Toog los ua npau suav li no tag xwb ces cov niam txiv kwv tij neej tsa leej twg mus laij rau pub nraum lub hav tsawb nraud los yeej tsis muaj dab tsi, yeej tsis ntsib dab tsi li lawm. Mus ntsiag moo to tom qab no lawv kuj mus muab ua liaj ua teb tag lawm. Es yog li no txoj me dab neeg dab no kuv tsuas muab tham los tso tseg li no lawm xwb. Es txawm hais tias nws tus muab tuaj nws muab dag los kuv piav dag, nws muab tiag los kuv ho piav tiag. Es tej dab me dab neeg dab no ces tsuas yog tej dab neeg coj los hem tej me nyuam yaus dag ntxias kom peb tsaug zog lawm xwb nawb mog. Thaum nej mloog tag lawm thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv yam twg los kom tau yam ntawd, ua dab tsi los kom tau dab tsi. Es tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, kom nej tsuas muaj txoj kev noj qab haus huv xwb os mog. Thaum kawg nkaus no thov ua tsaug tag nrho rau tus me txiv tsev koj zaj dab neeg dab no. Txawm hais tias koj muab tuaj tau ntau npaum ub npaum no tiam sis kuv muab txiav hais tej qho tej qho lawm xwb los koj ho zam lub txim pub thiab nawb mog. Es yog tias yuav hais kom tag ces ntshe ntev dhau lawm ces kuv thiaj muab txiav hais me ntsis me ntsis no lawm xwb. Los koj mloog ntshe twb tsis raws li koj lub siab xav, ntshe koj twb tsis xav mloog lawm, los koj ho zam lub txim pub thiab na. Es yog li no thaum kawg nkaus no thov ua tsaug tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nej nyiam mloog dab neeg dab nej tseem los raws raws kuv thiab. Es yog li no peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus los yog lwm lub sij hawm uas yog kuv rov qab npaj tau ib txoj dab neeg dab tshiab dua uas yog muaj lwm tus muab tuaj, kuv mam li rov qab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua saum no. Es peb mam li los sib hem nyob rau lwm zaj. Thaum kawg nkaus no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Ua tsaug ntau.